Mienh muoz-doic aac, yie daaih naaiv yiem nyei, yie mingh norm biauv-dorn naaiv liuz, yie daaih naaiv mangc nyei die ninh wuov nqen dungz orv. Liuz yie ziouc oix tov deix ninh nyei dungz orv daaih zoux mù แดดเดียว nor. A'hnoi yie mbuo sipv mienv nor, sipv luoqc mienv liuz ninh mbuo ziouc daix duqv dungz hlo nyei, liuz duqv deix wuov dungz orv daaih zuov jienv yie mbuo nyei. Yie ziouc heuc ninh bun deix oix jaic yie daaih zoux mù แดดเดียว naaiv die. Mingh seix zoux gaax mù แดดเดียว gaax haaix nor kuv kuv orqc. Naaiv ni, mv deix naaiv nyei die ninh nqen daaih, ninh nqen ga'sie nqen daaih dapv mbuoqc nor. Liuz mv deix naaiv jiex yie gaatv daaih, yie zoux mù แดดเดียว naaiv die aengx yie gaatv naaic gaengh ziangx, hei die aengx zueiz jienv gaatv dangh. Yie gauh naaic mbuo mienh orqc, dungz orv naaic daaih kungx caauv, zin, fai ziqv, ziqv fai zouv. Gaatv ziangx loh, daaih yie longc ndongc naaiv daaih. Gaatv ziangx nzengc aqv. Naaiv yietc zungv duqv camv deix nyei naaiv. Diex zorqv nzauv naaiv ninh, maaih mbuo zorqv an jienv nzauv orqc. Wuov naaiv mv zuqc an naaiv, diex an deix sortv. Naaiv yie an deix น้ำตาลทราย bun ninh gaam deix baav. Liuz, Naaiv yie zorqv orv daaih yietv gaatv gaatv faix nyei lorqc. Wuov an deix nzauv, an liuz nzauv aengx an dien น้ำตาลทราย, aengx an dien wuov รสดี, aengx an deix wuov ซอสปรุงรส wuov nyungc wuov, an biei nyungc oc. Ga'hnangv mbuox haaix dauh oix zoux หมูแดดเดียว nyanc nyei, fai zoux เนื้อแดดเดียว buatc duqv nyei, mbuo seix gaax nyei สูตร oc. Yie mangc YouTube orqc, mangc YouTube liuz yie seix camv norm สูตร nyei liuz yie haiz norm สูตร naaiv haiz gauh kuv jiex. Nyei die ga'sie an deix ndau fanh ziuc, nyei fanh ziuc nor, fanh ziuc nqaai zong daaih nor mv baac yie mbuo fanh ziuc nqaai naaic ninh zong daaih ninh an jienv nzauv nyei nyei. Gorngv yie zorqv fanh ziuc nqaai an jienv nyei nza'heix, hitv deix ninh ba'laqc nzaaih cun yie ziouc se hnangv naaic nyei mv an aqv. Oc, hnangv naaic se yie deix yie dorh mingh wuov pui aqv naaiv. Naaiv yie nongc naaiv. Daaih naaiv mbuo heuc nyungc nor? Siang. Naaiv mbuo mienh heuc siang orqc. Diex zorqv daaih, orv daaih lorngx lorngx jienv naaiv. Meih butv aqv. Muangx fin aac, meih nyanc หมูแดดเดียว nyei aqv? Nyanc. Nyei fun heuc muangx fin ninh zueiz jienv nqa'haav. Naaiv oc naaiv, yie zorqv zoux ziangx nyei, yie zorqv orv an jienv naaiv, zorqv naaiv orv an jienv siang liuz, hitv daaih yie mingh wuov, mingh pui aqv. Mangc gaax mbuo mingh pui haaix ndau oc naaiv. Diex dorh jienv mingh pui aqv. Nyei die heuc yie mingh pui huaav norm liuh. Naaiv oc, yie zorqv pui jienv naaiv naaiv. Yie yangh jienv jauv mingh zorqv nyei หมูแดดเดียว lorh. Naaiv baac daaih lauh deix aqv. I norm ziangh hoc mv bei aqv. Zorqv njiec daaih mangc gaax. Duqv haav naaiv. O, haaix naaiv? Nzueic nyei. Baengx aengx an dangh. Oix ninh aengx gauh nqaai deix naaiv, hitv dangh daaih aengx daaih nzunc. Ga'hnangv mbuo haaix dauh buatc liuz mbuo oix seix gaax nyei สูตร nyei, mbuo ganh seix gaax oc. Zorqv wuov dungz orqc, dungz nyei orv jaic daaih gaatv. Ga'hnangv mbuo maaih orv jaic camv nyei, nongc orv jaic gauh camv, mv dungx nongc wuov hmei nyei gauh yaauc, kungx nongc orv jaic hnangv nyei gauh yaauc. Liuz mbuo zorqv an deix nzauv, an deix ซอสปรุงรส orqc, ซอสฝาเขียว wuov naaic. Liuz an dienv รสดี caux dienv น้ำตาลทราย. Mv baac mbuo oix zuqc an nzauv naaic, mv dungx ba'laqc an camv cungx orqc. Gorngv an nzauv camv nyei ninh ba'laqc nzaaih nyei ninh mv kuv.